Assalamu alaikum, hanyu ntsi pia. Wandzani wa Haiba FM. Washilizi wa Haiba FM. Tsidjohandza, eni mndru ulo mkurubifu na dhwamana ya mkurubi ya pvasa. Ho lapitali ya Mde, ngapvo mwade ulo iho inu ntsu ndraru. Nge harumwa détresse respiratoire. Ni ura mfia, katsushinda heza ze mfia. Ika ulazimu yapvehwa en réa, ho lapitali El Maarouf, owalo réa kwatsusubutu mrenga. Apvo ntsudjuwa ulaumu mndru. Sha tsambilwa zo opvo tasi, tsambilwa zo tsena, ngamdjuwa ukaya si karandza ritowe panique. Sha eka zidja, zila raka uduhura. Anu mdjamba ukaya mndru wo ngena coronavirus au katsina. Mana karitsudjuwa. Mpaka ndapvasa, kapvatsi mashini hunu ya upvima. She maduktera walio El Maarouf no wandru hazi ngo wahara humrenga, emana wao ngwamba uka kwatsina mavazi ya umhifadhwi. Eka ngamwambo ndrabo na ndjende ngwa pvanu apvasa ni hezwa la djoli. Na zinu rizamba, uka ngapvandzo pvake ubenufu, ndrongoo ndjema nda inu hudja. Bahi ho lapitali ya Mde. Ngamdjoka eka tsizamba pvanu apvo tsiuzisa wandru wendji ngapvo watsukiri warongowa, ngapvo warongowa, uka ritsi wavumbuwe. Sha linu tsi suala apvasa la maduktera, linu suala la daula ukaya, e apvasa wakati ndjema nda unu, e mndru uwo, mkomori, raia, yalipva kodi ngarifanyao. Enda hupvi yapvehwa. Izo kazitsi za maduktera, kazitsi za infirmier, sha e mndru uwo nge ho lapitali ya Mde. Na mwishe ndo nono, ndjamba hata ngandzi kadenga ndzima, ukaya ngena covid, coronavirus. Sha owandru wa uzihira ngwa umhara naye, nge wahara naye. Owalo Mde kwatsudjuwa wafanyedje. Owalo El Maarouf kwatsudjuwa wafanyedje. Emana e détresse respiratoire, iyo nda ila iko ufanisa hakuu, iko ufana hakuu na inu corona. Apvo nge e hazi hatru, sisi wandru wa matrangazo ndo ushemeza, nde alerte. Inu ntsushemezi za raia uka pvwafanyihe maandamano, sha ngamrengezio e ministère de la Santé, ngamshemezio e coordinateur, nane présidence. Emana randzi apvasa ngapvo ula uaminifu wa heza mbwao. Ngariwonao homo ndziani ukaya wandru wandiso ze ntsu zinu wandiso puzi zila wamba pvoko za kweli nge lazimu résister hata ridjuwe. Sha randzi omuda ngutsungo upvira, watso ufanyiwa zipvimo, ze test. Ze ndrongoo ngatsongo uka nyambo, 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 wandru wandiso puzi, na ndapvo wambilwa ukaya watsiswali. Mimi ngamwafiki izo, narelewana ndo. Sha eka mndru hamba kakatswenda msirini, wandru ngwaonao wandru pvondze wepvira, apvo ngwadjo upuzi. Narikeradhi relewe izo. Apvo nge, e muhimu hunu ndjaka udja ntala zuzi, ngapvo ndrongoo za saya. Sha ngapvo mwade uwo. Ulo e lapitali ya Mde Bambao. Owandru hazi wa El Maarouf, wa réanimation, wamba ka kwatsudjuwa umrenga, emana ngiyo hatwari, apvo ngiyo hatwari no wasaya, apvo tsi utsuka ndawo basi. Sha, apvo ndo uka mwade wasaya, he namna wafikiriyo, apvo nge, Eka owade kutsu, apvo Allah washinde wandru wambilwa kaya, woyi katsi mwade wa coronavirus, wandru waeleziwa zana kwa zontsi pia. Eka ngapvo tuhuma, engopvi handa hupvi ni epvanu samba, ye ushinda apve haiho, emana itsopve hasamba hindri, emasuala yayo ngaridjuzisao. Sha, nge mde, ngapvo tuhuma, owa mde, wamba ukaya, enamna yaliyo, ila hali yaliyo, ngapvo madoktera wendji wazidjuwao, ikao lazimu yapvehwa El Maarouf Abbas. Apvo nge zinu, ngizo ze madhwamana waho wa udjuwa eza ufanya apvasa, kazitsi za mandzishi, kazitsi za kuonesa ukaya ngaridjo, emndru uwo lazima pvwarengwa hatuwa za apvasa, emadoktera wadirikiwa, wadjuwe eza ufanya, enda hupvi, ema infirmier wadirikiwa, emndru uwo wadirikiwa. Apvo, mi tsi shemeza, wana wa studio wamaleze ndrongoo zinu, tsi ukaya owandru hazi watsatsaza, sha zi waswili mahala wendji, kapvatsi zifanyishiha.